Omo gasomu yo mwanchu muligereria begetaseni kia Ndizi TV chingaki chingiana indengo kwaregania ase mesa ya Amayia Chinsa ni Isano na Ibere litukonelia Ijuma chitarikire 24 omutenyino yo gatatu mwaka bwechirwa Ibere na 22 mwanchu muligereria omurai bwense nabarai korwa Kenya kwanza nigo bale ase bunge ya Nyaribali masaba ensemo ya Gesusu asumo yegabo komore tanka waziri bw'ekisemi Ezekiel Machogo abwase abanta bange bayikiranire asensemeyo ase omo yegoyo ayongati yali tokwareganire timwanchu muligereria asa Amayia Chinsa Isano na Ibere nkogo sabogendera ko bamona intwe weika omoelio to baise gusuka korwa Ndizi TV nero bwansu bwo Gusii aende nabo gotobwate ase Chinsa mochonsi chemitandao Ndizi TV News Digital na bayigo Ndizi TV News Ndizi TV News nsemo ya YouTube naende nabogo tweet @Ndizi TV nkoira nande bonasege kege kekerebosyo egere nkomanye ayo mana yanda mange asenchira yobwenge. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no lya tokubwatera na komo goika sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tiga toigore Amayia Chinsa Isano na Ibere korwa se bunge ya Nyaribali masaba abwase amasabo agendrete bono abarandi abagendrete korwa lingana wochia sabarai ao bakora wano murai bwense Dr. William Ruto omokonyo yarigade gashagwa amona barai korwa Kenya kwanza mona barai korwa soro ngorwa Gusii amo naba Kenya bonsi tiga toligererie naralia ya arenge gusinaralia ya gende tukokoreka asensemeyo ya Gesusu. International government. There is an appointment that the Father united him to be leaders from his community that will serve in the government. And we know their Father. He has Gusii community at heart. I will pray in the name of Jesus that this love, my Father that's unwavering, that will give him, shall demonstrate him to the Gusii community that this is one of our communities that we are in this decision. So bless our president, bless the entire ministry, and as we pray today, as we thank you for our brother, all the seniors of the world, and his family, that everyone should be enjoying this festival. We give you praise, we thank you, and we all participate in the festival. We will get blessed. Over to you, boy. Mwanchu muligereria etimu yegetaseni kia Ndizi TV negende tokora tarumo yego yo eyemo gwetera senchira ya Facebook YouTube nabo igo gwetera se TV yao egekero tokora mangana mayabo igo ntokwirane weika ase ebunge ya Nyaribali masaba otigana na yobono mwanchu muligereria toirane gocha asensemo ya Moitunya igo toka se ward ya Kemera county ne ya Nyamira abwasa Bible aborokiwa amona bantu kurwa sensemiyo ya Moitunya angene skuru yoboroso nigo bakoliro korobekana kolera emibasokane menge yanyareko bakego koraka ase ensemeyo gati abayiboli bakwanire ngati yabali basireirwe nabana babo kubwatekana nemibasokana abwase basabire kubekerwa matuta wose chipambo elio kolenda ase ensemeyo mono asabana bale ase eskuru eyo. Pale tapa. Kwa nilimbia more. Ngoro kuteni naenda sasa mugaka na ngoro kusaisi. Omwana naga kwera paraga. Basigali mbawro getinonye. Omwana ndigoro natwo metwerori nere nyagitari aranyare gete. Bono batwachire para asenge nje yo gocha kobeke ruchipambu. Achari chabire para matuka manga bande baito bakurangi sarasini. One go tuande mana baibuli na bana na bana fusi. Na bato bekere pambo serikali ya banga kura. Kwa
marieta ngoro kunora mugambi bami tutwajane kirengereye abantu baitu bakwerere gaigangera omwana nyagetari yale kamuranje gakabangina gaki Omo teneneli gosomo manager we factory ya Kebukebe Silas Njibwakale bono nigo amochire bikore byoboibi bigokoreka ase factory yo negenta goteba abasae korwa ase ensemeyo nigo bona bolirie abaiboli kobwaterana na bana babo asate birubuna e factory yo nebwata mabaga na igabasae korwa ase ensemeyo nabo bakoligia amabaga yemeremo lika lyogoikirania oboibi kera chingaki aniga gocha mayaga yo boibi gokorekana matuka make aetire abu asasa bira bantu bonsi kobwaterana ne factory yo unenchere moyo gokinia obokoreri ase ensemeyo. Wizi ya majani chai imekuwa kwa muda mrefu sana. Hata wakati tulikuwa tutafanya uchumaji wa chai na mkono, tulikuwa na wizi ya majani chai na kasi ilikuweko. So shida ni kwamba huyu kijana amepelekwa, ameshikwa, akawekwa kwa polisi, akapelekwa kotini. Huyu kijana amefainiwa shilingi 30,000 au miezi 6. Ujumbe wetu kama Sasini Kibukebe ni kwamba tuningependa majirani wakuje tuwape kazi. Na namba yangu ya simu iko katika vijiji. Na ningependa kuwahimiza machiefs katika area zetu na viongozi, leteni hawa vijana Enjoro, Nyangono, Gusii, wale Nyabisimba, wale wote wenye hawako kazi. Chigosoli chechi skuru chechi secondary cha Kisii ose Kisii County Secondary Schools Sports Championship nigo chigenderete asebono mulikitu bamangana ya Captain 001 Ndemo Steven agendete kubwatia yo asenchira yoboikirano chigosoli echo nigo chigendete gokoreka ase skuru yabamura ya Nyanchwa amone skuru yabamura ya Cardinal Otunga Boys Mosocho abo asagendete gutwariganeria ochikonyora asamange asamanganita maye Chinsa chikobwatia korende echo gochikorora ne chibicha korwa ase skuru yabamura ya Nyanchwa abo bagenderete ne chigosoli asensemeyo. Tutu choma! Tutu washo! That's Solo shamba ni yako. Mapema ndo best wase. Abarai korwase kiombe kia National Council of Churches of Kenya NCCK aboigoro nigo kiarweto kobolia gochia serikali ya Kenya kwanza wanchira chinkwana agati obumobwazimio la umoja wa Kenya unenchire moyo koleto morembe asense ya Kenya na gotenenia maandamano ayuarobereire gocha gokoreke wiki gocha litukolia Jumatatu amo nelituko lia Alamisi kolende kuiranelia ayo no mokonyi bomurai bwenze Rigathi Gachagua chinga kialengasa matanga yamo ase bunge ya Maragwa abo asate betebuna mbasigete abarai bechikanisa kolende akamochi gosekolenda kababoli tibabaisa kobabolia banyara kobaba okora chinkwana no muraibe kiama kia ODM Raila Odinga ekiagera Raila Odinga nigagokora amange ayuali mamincha ne katiba. We urge you to embrace dialogue and promotion of public participation to ensure all Kenyans contribute to the betterment of the nation. As a symbol of unity, as a symbol of national unity, we urge you to open doors for dialogue with the opposition and other citizens so as to end the current crisis. Mimi nauliza viongozi wetu wa kanisa, tafadhali, don't request us to sanction blackmail and impunity. Because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap?
Nsemo ya barai korwase kaunti ya Marsabit nigo bano baburia serikali amone byombe bitali bya serikali kobwaterana na gokonya endagira guchasa bamenyi be kaunti eyo amo netugo kolengana na barai abo nigo batebire nonye Kenya kegendete kwenekia embura enyinge nige kaunti ya Marsabit ya kwano murakero motindike gima na igo gotoke embura nkoraleta matunda ndonsi egentate bira bamenyi bagendete guchandika ase kaunti eyo. Had the worst drought in the last 40 years. I know, yes, there is rain. I've just come from Moyale, but it cannot rain today and tomorrow there is fodder and there is food for the people. I'm appealing to the government to give consideration in an emergency state for animal feeds and human feed. Ensemo ya barai korwa sorgongorwa Mount Kenya nigo ba mochirie abarai barase serikali monokorwa se orgongorwa Mount Kenya au barolekanire kogendera kumogike lyo murayo mukoro bwense Uhuru Kenyatta unakero kende na bwateranirie amona maandamano asobo mobwazimio lo moja one Kenya nigo ba mochirie omosubati sisirimbarire amona barai bande korwa sorgongorwa Mount Kenya asogwatura elietali murayo yo Uhuru Kenyatta asibaganirie aewe esiko ekiagera nigalengo murai bwense ogwenerete koewa amasikani. Buria Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa njia ambao haifai. Ndio tumekuja hapa kama viongozi wa Mount Kenya kwa sababu wale wote ambao wamechaguliwa na wananchi karibu wote sasa ni kama wamedugo hiyo shidano. Gusii, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Sisi Barire na wengine wakiongea wakisema eti Rais Uhuru Kenyatta sijui ashikwe na afungwe. Don't come lamenting to us how Uhuru has ruined the economy, what had happened before. We don't care about it. You start from where you met the government, take us forward, and in 5 years, and in time to come, we are measuring each and every single step you are making. Keep off Uhuru, because if you don't keep off Uhuru, you are also going to retire, and we are also going to come for you. Ichung'wah ni jambo aibu sana, na Wakikuyu huku mashinani hawajafurahi na hizo tabia zenu mkiwa na kina Gachagua. Mwanchu muligereria gwikira bono tuko yabuturira asebono na mangale kulende no chiko ya nyora asamangana Amayia ye Chinsa chikobwatia asebono nigo ndo chenkoiranie gwika asebunge anyalibali masabe nsemo ya Gesusu togendere no moyiga bwoko mwaregania nkao mwaziri wechisemia Ezekiel Machogo wase a homecoming abwasabara ya bange baikiranire ensemeyo moyiga okoragwa no muraibwense Dr. William Ruto mokonyo ya Rigathi Gachagua na baraibonsi korwa sorgongo rwa Gusii igobono asegekege kekerebosyo ngoikatore asensemeyo kolende ngwa kangambia mono asibali mwensi mwatobwatiri wetera senchera ye mitandao na inde tobaisa gosuke kiagere nero Ndizi TV obwansu bomugusii ole tobwatira nakomo korwa sensemo yebimanyereryo nigakoro kwa Joshua Auta na bali baenekire kwa yanyolironsi wetera sechibicha amona Mariogi nigo akoro kwa Abigail Nyancha machinga kibabwaterana na Melody Bonareli inche nigo nkoro kwa Nyarangi Ontita.